Oleme tulnud siia täna augusti õhtupoolikul Raikküla mõisakompleksi, mis on üks tõeliselt põneva ajalooga piirkond Eestis. Mida lähemalt vaadata, seda rohkem selgub, kui palju on see piirkond mõjutanud ajaloolisi sündmusi mitte ainult Eestis, vaid ka välismaal ning milline on see tohutu kultuuripärand. Raikküla mõisa teeb eriliseks kindlasti see ajalugu, millest meil siin juttu oli ja ikkagi see arhitektuur, mis siin on, et sellisel kujul säilinud mõisa südant klassitsistlikus stiilis tegelikult ikkagi mujal väga ei ole. Eesti on olnud nagu seotud Euroopaga läbi oma mõisate vanasti ajaloos, eks ole. Ja kui me vaatame kultuuri ajalugu, siis Raikküla mõisa näite põhjal on seda väga hea ja lihtne seletada, sellepärast, et seal on need seosed eriti hästi nagu jälgitavad ja ilmekad. Põhiliselt, kui me räägime, siis me räägime omanikest, me räägime kõige rohkem Kaiserlingidest. Nemad olid siis viimased baltisakslasest omanikud. Alexander Kaiserling oli siis, tema oli loodusteadlane, kes siin elas, krahv. Saksamaal teinud loodusteadlase karjääri ja ta jättis nüüd siis pooleli selle, kui ta Raikkülla tuli ja ühes mingis artiklis, kus ma lugesin, siis seal öeldi, et Alexander oli üks kõige lähedasemaid sõpru Otto von Bismarckil. Ja sellel ajal, siis, kui ta Venemaal oli suursaadikuks, siis ta käis ka siin Raikkülas Aleksandri külas. Pärast siis hiljem, kui ta nüüd Saksamaal võimule sai ja Saksamaa ühendas, siis ta kutsus Aleksandrit endale valitsusse, haridusministriks. Aga Aleksander tahtis ühesõnaga eelistas elada Raikkülas ja ütles sellest pakkumisest ära. Otto von Bismarck ütles siis Aleksandri kohta, et ta on ainus inimene maailmas, kelle mõttesuuruse eest tunnen ma aukartust. Väga mitmekülgse ja põneva ajaloo kõrval on Raikküla mõisal olemas ka paranormaalne element. Nimelt levib siin piirkonnas lugusid erinevatest paranormaalsetest nähtustest, mida siinsed elanikud on näinud. Minu selja taga näete Raikküla mõisa peahoonet, mis oli tegelikult kunagi mõisapere eluhoone, kuid just nimelt selle majaga on seotud enamus legende. Oleme nüüd siin Raikküla mõisa peahoone vestibüülis ja teil on siin olnud üks paranormaalne kogemus, nagu ma saan aru, et kas räägiksite sellest, et mis siin juhtus ja millal see oli ja mida see endast kujutas? Jaa, et see oli nüüd muidugi palju aastaid tagasi, aga kuna see elamus oli erakordne, siis ütleme niimoodi, et mälestus sellest on püsiv ja oli sarnane õhtupoolik, et oli vaikselt juba hämardumas ja kõndisin nagu ma ikka mööda siin Raikküla mõisa peahoonet ja mööda neid suuri saale, kokku on siin 6 saali ja keerasin siis siiapoole, see on siis nii-öelda teenijate koridor ja äkki märkasin, et minu kõrval oli üks mees. See oli nagu hästi suur nagu ehmatus, sellepärast ma teadsin, et mul on siin majas täiesti üksi. Silmanurgast ma nägin seda meest, ta oli väga tõsise moega, natukene väsinud, natukene isegi kurb. Ja ma pöördusin tema poole loomulikult, et hakata nagu küsima, et kes ta on ja kust ta tuleb ja mis ta teeb. Ja läinud ta oligi. Ja siis ei läinud palju aega, kui ma sattusin vaatama siis Raikküla mõisa omanike pildialbumit. Ja minu üllatus oli väga suur, kui ma nägin seal Hermann Kaiserlingi fotot. Siis ma mõtlesin, ma olen seda meest näinud, et ma olen seda meest kuskil varem näinud. Ja küll ma siis mõtlesin, et ühelt poolt muidugi me saame kõik aru, et see ei ole enam võimalik, et tema on manalamees. Ja siis
mul tekkis see déjà vu, et see pidi olema seesama õhtu ja seesama mees, see kurb ja nukker mees, kes oli seisnud mu kõrval. Ja edasi uurides siis Raikküla mõisa ajalugu, selgus siis veel selline tõsiasi, et Hermanni vanaisa Aleksander von Kaiserling, kelle järgi tegelikult Raikküla mõisa kõige paremini tuntakse ja teatakse, tegelikult suri täpselt selles samas ruumis. Et ühesõnaga tegemist oli siis mõisa ajal kabinetiruumiga, mis oli siis ühenduses teenijate koridoriga. Mu käest on küsitud muide, et kuidas sa julged siin öösiti käia. Ja muidugi ma käin üksi, sellepärast, et mina tahan sellel hoonel ainult head, et mul ei ole nagu selles mõttes nagu küll midagi peljata. Aga ma tahaks loota, et inimesed, kes tulevad siia selliste negatiivsete emotsioonidega, et võib-olla siin on kuskil keegi, kes ikkagi siis hoiaks sellistel inimestel nagu silma peal. Veetsime ka ise ühe öö Raikküla mõisa läheduses telkides ning korraldasime õhtu jooksul mõned uurimisretked mõisa, et näha ka oma silmaga, kas tõepoolest midagi paranormaalset leidub või on tegemist pelgalt kuuldustega. Käisime õhtu jooksul nii eraldi kui ka koos kogu tiimiga erinevates ruumides, et üritada mõningaid nähtusi kas kaadrisse või mikrofonile saada. Panime tähele erinevaid linde ja nahkhiiri, kes katuse all lendasid. Kuid peab tõdema, et õhtu jooksul siiski midagi kummalist meie kaamerate ette ei jäänud. Esimesel korrusel ringi liikudes panime tähele, et valitses täielik vaikus. Käisime mitmeid kordi ka teisel korrusel ringi vaatamas. Ning ma võin öelda vähemalt enda seisukohast, et teisel korrusel oli veidi kõhedam. Ehk ka sellepärast, et seal oli raskem liigelda ning kohati oli komistamisohtugi, kuid õnneks midagi hullu ei juhtunud. Seal leidis aset võib-olla ainus õhtu selline kummastav nähtus, kus üks meie raadiosaatjatest veidralt käituma hakkas. Ootas. Raadiosaatja. Tegelikult. Ei. Palju sahinaid, kuid samal ajal keegi mingisugust sidet ei teinud ega ühtegi heli sinna raadiosaatesse ei saatnud. Ma ei tea, mis see on. Ma arvan, et tehniline käsundaliselt. Ja tegemist oli ainult ühe raadiosaatjaga. Me katsetasime ka teistega ning nendega sarnast probleemi ei tekkinud. See on nagu mingi kaiger näite. Ning tundus, et anomaalia leiab aset ainult ühe konkreetse koha peal. Kuule, nüüd on täitsa vait. Kõik paranähtused vastavad mingisuguse 2 sekundiga umbes. Kuule, nüüd on täitsa vait. Mul on täitsa sees see. Ma tegin ta katki vist. Kuule, vaata, see ei tee enam üldse seda. No. Oota. No. Ja, see oli see nii. Aga mine tagasi korra üles. Näeme korraks sellest. Nüüd tuli. Kohe peale. Okei, see on siis sellest ülemisel korrusel teeb seda. All ei teegi. All ei teegi. Äkki saab mingile saatjale lähemale. Kuule, siin ruumis. Jaa, aga miks ta mulle ei võtta? See on ainult siin ruumis. Erinevatel ajahetkedel ning erinevate tiimiliikmete poolt samas kohas selle sama raadiosaatjaga seistes avastasime, et tõepoolest anomaalia leidis aset uuesti ja uuesti. Tundub, et Raplamaa oma soode, metsade ja rabadega on tõepoolest üks Eesti kõige aktiivsemaid paranormaalsete nähtuste esinemise piirkondi, kuna siin samas läheduses asub ju ka nii Kaiu raba kui ka Varbola, mis on mõlemad tuntud oma lugude poolest. Loomulikult seal peahoone taga on sellised kohad, mille kohta on nagu inimesed, kes on olnud nagu sellised esoteerika teemal asjatundjad, on rääkinud, et seal on väga võimsad sellised energiaga kohad. Ega kui vanasti neid mõisamaju ehitati, ega neid ei ehitatud päris nagu suvalise koha peale. Neid kohti otsiti väga pikalt ja põhjalikult otsiti ja valiti välja need kohad, kuhu siis see mõisa peahoone ehitada. Aga jah, et Raikküla, ütleme, oma energia ja oma ajalooga on kindlasti üks
absoluutseid Eesti mõisate mõistes ikkagi ütleme selliseid võimsamaid energiakohti, et siin ei ole üldse küsimustki, et Raikkülast on pärit ju Euroopa selle New Age liikumise rajaja Arnold von Kaiserling ja et selles mõttes Igor Mang ju pidas siin ka oma tseremooniad, et need energeetikad ja väljad on siin väga võimsad, et inimesed, kes neid teavad ja tunnevad, et saavad sellest aru. Arvestades seda, et viimane Balti-Saksast omanik Hermann Kaiserling, kui ta siin 1938 kirjutas, et tema on igavesti Raikküla mõisa omanik, siis ma sugugi ei imestaks, eks ole, kui ta ikka siin veel kuskil ringi liigub, sellepärast, et tema vaim ja tema mõte jäi kindlasti siia, jah.